Recuerden seguirme en todas mis redes sociales que se las estoy dejando en la cajita de descripción, así que no esperen para unirse a mi Team Baker. También, si les gustaría ver otro tipo de videos por mi canal de YouTube, les agradecería que me dejaran en los comentarios qué tipo de video les gustaría ver. Y también os quiero agradecer porque ya somos más de 5.000 suscriptores en mi canal de YouTube.